Naimbag nga bigat tayo namin ay ito nga kapsat Luzon, Visayas, in Mindanao. At datoy ti may isa nga pinsan ko nga iso nga agmulmula iti tabako. So iso ni pinsan ko nga Bong Vilizar. Insan nga Bong mabalintag sa ludsod mano ti Ariana daytoy mulmulaan nyo itata. Manong bakat ti ko natin? Point 3. Anyamot iti naaganda iti imulmula yung tabako. Waydak. Ay, waydak. So, daytoy waydak insan mamin ano nga nagmula katikas to yan. Pakamin konsansan man pakamin limanansan. Pakamin limana ngam daytoy area na atoy mano iti kaslang pagpagamintom. Inton jud mo na nga makaharvest ka ken naglaw ka. Surok nga 80 lang. 87. 87,000. Apo mayat di yan. Nito ajayan na. Nito di yan. Ang gross mo di yan niya. Gross na yan. Oh. Ay, nito ajayan. So nito di yan. Iso di giri talagang panakakwamon. Point 3 lang atinay. Point 3 niya. Ibig sabihin niya point 3 3 ano lang. Surok nga 3,000. 3,000 niya. 3,000 in 3 square meter. So thank you very much. Ayan na nga kapsat Luzon, Visayas, Mindanao. Interview pa dagiti dumag pakpakadak matan. Okay, dagitoy inna ditoy kinawayanan kakabsat nga nalaing agmula iti tabako kakabsat. Oh. Balenta kami iyaban hurnal. Mabalin nyo nga iyaban dagitoy. Uray adote kwartada. So dagitoy kakabsat dagiti napartak na agmula dagitaw. Oh, napartak na. So at that time dan ket agmerienda da kano iti naimas nga merienda. Oh, dagiti. Ay, may sister, ni sister ko din na oh. Ni sister brother, hello brother. Oh. Dagiti duwangay na dagito nga nagpipintas. Oh, kita nyo ti Madam Hornal oh. Oh, ti everyday nga panagtrabaho da kita nyo ayat nga kabsat ket very healthy da nga kanayon tangamin ma-exercise iti bagida. Oh, very nice iti bagbagida kakabsat. Naragsak da ken agkarkaramot kami lang ti daga. Ang karkaramot. Mula. So, agmerienda tayo kakabsat kinigayayam. Agayayab da ngam hanang agmerienda kakabsat tali lipas kaon. So, ibijok day pa nagmerienda da kakabsat. Siyempre mabisbisin na gito yan. So, anya ti orasan? Tamom. Alas 9. Eksakto lang. Mga kaibigan. No, da merienda time ti mangup opisina, da malata merienda time ti farm laborer. Oh, praise the name of the Lord. Wine. Tapno kastaket hantoy malipatan digi pagmulaan tayo. Kanayon nga mapantayo agmulat nga min naglaing dangag pamerienda. Okay, dagitoy iti klase iti tabako nga haydak ko na dagitoy kakabsat kinigayan. So surok nga 80,000 iti pagaminto na daytoy talo 3.3 3,000 nga nasurok iti Ariana lang daytoy kakabsat. So basit lang pero ti pagaminto na kakabsat kin gagayem 80,000 nga nasurok 87,000. So thank you very much kada kayo kakabsat kin gagayem o ag meriendadan kakabsat. Anyo ti matay nga merienda yaw. Mga kaibigan, mga ladies, mga brothers. Dagitoy kakabsat iti merienda nya nagraragsak iti panagtrabaho dagiti farmers. Oh, kita nyo kakabsat kinigay. Oh, handa pa iti Coca-Cola. Okay. So, oy, da kayo kagwapo, may kayon. Dagiti kakabsat iti saba. Mat dapat napuida, dapat kapeda, nya pwede gitoy, tas-tasa. Sige, mga kayon. Nalpasakon nga nangan gaminin kakabsat, mga kaibigan. So, wow, nalpasay. So thank you very much kada kayo amin Luzon, Visayas, in Mindanao, mga ka-sisters, ka-brothers. Hello, Merry Christmas in advance. Happy New Year. I love you. In the name of the Lord. Wow. Mama.